יבואו לזלזל. Pourquoi? כן? Non. Ça vous gêne pas qu'on puisse prendre de la trauma d'une récolte pour exempter une autre récolte? Non. Ça vous gêne pas? Alors, là aussi vous aurez pu dire, ah bah je suis les Alzheimer parce que j'ai pris du note. On aurait dû m'obliger à prendre de chaque récolte. אתה קראת זה שם תרומה, קראת לזה שם תרומה, ועכשיו אתה בא ואומר בעצם, טוב, אז לא, זה שקראתי תרומה, אני אשתמש בזה לפירות האלה עכשיו. מה עם זה שחכמים רוצים ש... C'est pas ce qu'on a dit. Nous on a dit, on prend de ça et on l'a consacré pour ça. Cette partie-là, vous l'avez consacrée, cette partie-là, vous l'avez consacrée pour ça. Okay. D'accord? Vous vous êtes trompé. Donc je le donne. Alors je dis, c'est pas grave, je la consacre pour ça. Mais je la consacre de toutes les manières. Je n'utilise pas autre chose. Non, mais je la donne au Cohen. Tu mets la cavana pour l'autre, tu n'as pas le droit de faire ça. Pourquoi? Tu mets la cavana pour l'autre. Et alors, qu'est-ce qu'on te dit? On te dit, tu sais quoi, tu dois la consacrer au Cohen. Et reprélève maintenant. Pour quelle raison? Tu trouves ça normal? Quelle est la raison? שלא יבוא לזלזל. Mais je ne peux pas... אם אני אשנה עכשיו. L'ignorance, comment vous avez dit? L'ignorance... Mais vraiment, compare ça à ton chiffre d'affaires. Tu as donné le maaser sur 1 million d'euros, que tu as compté 1 million d'euros. Et on te dit, ah, tu t'es trompé, tu aurais dû compter sur 100 000 euros. Tu as compté sur 1 million, tu as trop compté. Tu aurais dû compter sur 100 000. Alors on te dit, tu donnes les 100 000 euros que tu as prélevés. Et maintenant, sur les 100 000, tu donnes 10 000. Et welcome to Israël, hein, c'est comme ça que ça fonctionne. En Israël. Vous comprenez? לא, אבל הבעיה היא כזאת. כשאתה מפריש תבל, לא, כשאתה מפריש דבר, אתה קורא לזה שם תרומה. תרומה זה דבר רציני. תרומה זה דבר שנותנים לכהן, שאסור לזרים, הזר שאוכל מזה חייב מיתה בידי שמיים, והכהן חייב לאכול את זה בקדושה ובטהרה. ואני אומר, זה תרומה, אחר כך, בעצם טעיתי. לא, זה לא תרומה. חכמים אומרים, אתה אמרת תרומה, אני לא רוצה שיבוא לזלזל בתרומה. תן את זה לכהן. קראת לזה תרומה? תן את זה לכהן. אבל הוא צודק. הרב, לא, כן, אני נותן את זה לכהן, אבל אני נותן למה ששייך. אין לי בעיה לתת לכהן. אין לי בעיה, אני נותן. זה לא שאני אומר אני אעשה חולין. נותן לכהן. קנס, אז זה קנס שקשה לבלוע. J'ai voulu bien faire et on me demande de donner trop. C'est vrai que c'est pas logique. Tu as voulu bien faire, tu n'as pas très bien voulu faire. Mais il a donné quand même. J'ai de la trouma. Il est généreux. Qu'on me donne un knas parce que j'ai rien fait, que j'ai pas déclaré mes trucs à la douane, ça je sais pas. Mais qu'on me donne un knas parce que j'ai été à la douane. Regardez, vous déclarez. Mais maintenant que tu as dit je l'ai à le déclarer, on te le confisque. Et maintenant, fais voir ce que tu as dans ton sac maintenant. אם זה היה רק, זה בעיה שזה לא כסף. פה זה בעיה להרחיק את האדם שלא יבואו לזלזל בתרומה. זה הבעיה. Mais je vais lui donner en tant que À partir trauma. du moment où vous le consacrez, vous ne pouvez pas être les basvel, les alzel. À partir du moment où vous dites, tu n'en fais rien d'autre que de le donner au Cohen. On ne peut pas être les alzel. כן, אתה יכול לזלזל כי פעם הבאה אתה לא תיזהר מלעשות את זה. אני שואל אותך עכשיו, האם פעם הבאה ייזהר בדבר הזה? הוא לא ייזהר. למה? כי מה קרה? הייתי צריך לתת את זה לכהן, החלפתי את זה. Tu as pris comme ça. Ah, tu oublieras plus après. Moi, je pourrais dire l'inverse, la prochaine fois, je ne fais plus de trucs. Et je dis, je ne l'ai pas fait parce que je ne sais pas s'il faut le faire. Bon, sachez que je ne l'ai pas fait. Voilà. Maintenant, en pratique, quand on va prélever ça, on va le donner au Cohen. Le Cohen, il ne peut pas le manger. Donc, qu'est-ce que je dois faire après? Non, il va le manger. Je suis métaken. ודאי, שהוא מתקן. Sur quoi? Sur cette Par le partie? petit truc rouge là. לא, אז אמרתי, זה הסכמתי עם ציון, יש בזה דיון במפרשים. אבל תפארת ישראל מביא גמרא יבמות, שאני צריך להפריש מהפירות כדי לתקן את זה. J'ai dit chat. J'ai déjà prélevé, je le donne au Cohen, lui il ne peut pas le manger tant que je n'ai pas fait un petit prélèvement. Je ne peux pas le donner au Cohen tant que je ne vais pas Même pas le donner au Cohen. On ne peut pas le donner au Cohen. C'est-à-dire, Cohen מקבל עוד יותר. Et on peut le rendre... Donc ça va à l'inverse de ce que vous avez dit au début. On ne peut pas prélever de la partie que j'ai déjà prélevée. Parce que je l'ai donné déjà. Il reçoit plus le C'est un Cohen. deuxième avis. Alors c'est deux avis en fait. Dans le premier avis, תפארת ישראל מסיים, שבדיעבד אם הוא הפריש כן מזה, יצא, ככה הוא אומר. אז אם כן יצא, אז בוא נלך עד הסוף. כי הוא מקשה, לא, ודאי. תפארת ישראל מקשה מה ששאל אברהם. יפה, אם כן הרי יצא. אברהם דייק קצת במילים. במילים כתוב עד שהוציאה עליה תרומות ומעשרות. מי? מה זה עד שהוציאה עליה? לא הבעלים, לא הכהן. הבעלים לפני שנותן לכהן. מה זה עד שהוציאה עליה?
קצת זה נשמע טיפה, זה נשמע שיוצא עליה ממנה. אבל אני מסכים איתך שזה לא מפורש. אבל בדרך כלל, במשנה כשרוצים להגיד לך שתפריש ממקום אחר, מה אומרים? כי זה מה שאומר, ונראה לי דלהכי לא קטנים ממקום אחר. למה באמת לא כתוב ממקום אחר? משום בדיעבד גם מיני ובמהנה. בדיעבד גם ממנו יצא. אז אם זה ככה, הוא יצא בכל מקרה כי דאורייתא זה כן יוצא. אבל מה שאני יכול להגיד, אז מיני הוא יכול גם כן לפתור את כל העציץ הנקוב, ויצא. וככה פתחתי גם את הבעיה של אהרון. שיעשה את כל החלק הזה, שיחשוב שזה רק בשביל העציץ הנקוב, ובדיעבד יצא, בסדר. אני אומר על זה. במקום לעשות את החלק הקטן הזה, כדי לפתור את זה, אני לוקח את החלק הזה כדי לפתור את זה. לא. בדיעבד. הבן אדם רוצה לעשות בדיעבד. לא, זה עוד פעם אתם לא, חוזרים בדיעבד, לשאלה. לא לכתחילה. אתם חוזרים לשאלה. בדיעבד. בדיעבד אם הוא עשה, אולי, אני לא יודע. מסתדר. צריך לחפש. אני מניח, les deux morceaux. לא ראיתי שמישהו הרגיש את זה. אני בטוח שזה כהן שכתב את המשנה הזאת. Mais les deux parties, je vais les donner au Cohen. Ça veut dire que quand je vais lui donner mon tas au Cohen, je vais lui dire ça, ce tas, je m'étais trompé, je te le donne, mais une partie de ce tas, je te le redonne aussi. Je vais pas lui dire je te le donne avec un sourire, je t'assure. Je me suis trompé, on m'oblige de te le donner. Je vais t'allumer. Oh le Lévi, je l'avais oublié. Ça, on s'est trompé. Donc je vais le prélever, je vais le donner au Cohen. Comme J'ai on dit dit là pour attention, toi. tu n'as pas le droit de manger, je dois faire un petit prélèvement. Je le prélève et je te le redonne à manger. Ok. Donc, finalement, Non, avant de lui donner, je prélève. mais je lui donne tout, finalement. Qu'est-ce que je lui Je lui donne? donne tout ça et ce petit bout. Oui, bien sûr. Ouais. Mais je suis pas obligé de le donner au même Cohen. D'accord, mais je veux le donner Ouais. au même Cohen. Ouais. Finalement, je donne tout ça. Maintenant chez nous c'est pire. Tout ça. Arabe. Mais je dois lui dire avant que j'ai laissé séparer pour lui donner. Parce que lui, si je lui donne que ça, il ne peut pas manger. Marron. Non, tu sais, je le Non, donne. avant de Je le donner, pas. tu dois faire ton prêt. Je le fais, je lui donne tous les deux. Mais Sinon, deux c'était- tas, deux paniers. Non, pourquoi? Tu peux lui donner dans un seul Non, panier. c'est pas possible. Bah, Si pourquoi j'ai pas pas fait le geste de Oui, mais je le fais avant de donner. Mais tu le prends, regarde, t'as ton panier ou t'as ton gros Ouais. truc. Tu prends une pomme, tu dis ça, c'est la trouma pour le Et je le remets, et tu je remets le ta donne. pomme dans le Ouais. panier. C'est bon. Aussi, ouais. Mais il faut faire ce geste. טוב, בוא נראה הלכה. Non, maintenant c'est pire de notre cas אבל nous. כל זה הבאתי כדי להסביר את המשנה. כן. לא הגענו לשם. לא, אבל אצלנו זה פיר, הרב. שינו זה דמאי, זה אומר שרוב המארץ עשו, יכול להיות שכבר תרמו, וכל מה שאני עושה זה מדין דרבנן עכשיו. Très bien le tableau, vas-y. בוא נדבר על זה מחר.